Todo el mundo me pregunta, Robert, ¿cómo puedo actualizar la interfaz de mi moto? Primero, no me llamo Robert y no sé nada de motos, pero lo que sí sé es cómo puedes tener mejores resultados con tu emprendimiento online. Y eso es mejorando tu inglés. La mayoría de las marcas con las que trabajo hablan inglés, pero antes me aterraba hablar con ellos por videollamadas porque mi inglés era espantoso. Y además me daba mucha pena y flojera pagarle a un tutor, pero ahora estoy usando LoRa AI. Con esta aplicación que usa inteligencia artificial puedes aprender inglés y podrás hablar directamente con tus clientes para cerrar mejores tratos. Yo soy Frank Roth y te espero en LoRa AI.